Gerakan literasi majeng krama désa patut sayan katincapang, malarapan antuk medalang penggiat literasi sané sampun sayuwakti wagéd ring widangipun. Semangat krama antuk nincapang budaya literasi kakantenang dahat ageng nanging durung kasokong olih kawéntenan program sané anut sareng tetujon. Salami puniki, sumber daya literasi ring désa nénten sida kadapdapin becik. Mangda kauningin durung samian krama sané sida nglimbakang budaya literasi, sangkaning akéh taler sané wantah sida nrima budaya lisan. Ring kawéntenan program literasi kasuang-suang sekolah, para guru kaaptiang sida pinaka penggiat literasi. Gerakan literasi ring sekolah miwah ring désa majanten matiosan. Gerakan literasi ring sekolah kamargiang antuk formal, pamargin literasi ring désa kaaptiang wénten angga penggiat literasi sané sampun sayuwakti wagéd ring widangipun. Mereka memiliki semangat literasi yang sangat bagus, cuman dia tidak tersentuh oleh program yang tepat sasaran. Artinya, sumber daya literasi di desa itu tidak mendukung. Mengapa demikian? Karena sebenarnya semua masyarakat kita bukan masyarakat literat, tetapi masyarakat lisan. Tiba-tiba muncul program literasi ke desa-desa, maaf, ke sekolah-sekolah dengan gerakan literasi sekolah atau GLS, tetapi guru sendiri yang belum mampu menjadi ujung tombak atau pegiat literasi. Akhirnya apa yang terjadi? Anak-anak hanya rutinitas menjalankan program literasi atau gerakan literasi sekolah. Literasi pinaka silih tunggil cara antuk nincapang pikedeh antuk ngwacén. Ngwacén dados pinaka panincap pangweruhan malarapan antuk ngamargiang sané kabaos membaca kritis. Ring galah puniki, gerakan literasi kakepah dados kalih, inggih punika gerakan literasi ring sekolah miwah majeng krama. Gerakan literasi majeng krama kaaptiang prasida nangiang budaya literasi. Nah, balai melihat itu. Nah, bagaimana sekarang memfasilitasi para pegiat-pegiat ini supaya literasi itu betul-betul tumbuh. Nincapang budaya literasi mangda setata kalimbakang, mawinan rauh mangkin budaya literasi kakantenang kantun kirang. Agung Ria, Bali TV.